Адаула 2-3 аԥхьарца ачамгәыр ирхылҵуа абжьы хан уаҳауа, Аԥсны ушахәҭаку угәаланаршәоит. Улымҳа иҭахәмаруа аинструментқәа рыбжьы ашәаҳәара анаҵоу иаҳагьы ирыҽдырҭбаауеит урҭ ирымоу алшарақәа. Абар 13 шықәса еиԥмырҟьаӡакәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҿы жәлар рмузыка рҳәагақәа роркестрқәа рреспубликатә фестиваль «Аԥхьарца» ахәылԥаз мҩаԥысуеит. Уи иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи арҿиаратә коллективқәа. Ҳаналагоз акы-ҩба гәыԥ ракәын зыԥсы ҭаны иҟаз, иаҳгәаӷьит. Агәыӷра ҳаман аизҳара ҟалоит ҳәа. Иахьа иубартә иҟоуп уи аизҳара шыҟалаз. Аԥсны ахы-аҵыхәа иахьа рхыԥхьаӡара 10, 11, зны-зынла 12 гәыԥ анаауа ыҟоуп. Дара ахьыҟоу Анцәа иџьшьоуп ҳәа азаҳҳәоит, избан акәзар, ҳара 12 инареиҳаны милаҭ музыка рҳәага ҳамоуп, ари амилаҭ дуқәа ирымаӡам. Арҭ ҳара ҳнапаҿы иҳампыҵӡаар иӡыр, ари рыцҳара духоит. Убырҭ реиқәырхара азыҳәа иахьа аӡәы заҵәык иакәымзаргьы, џьара акы абас акы иарҳәоит ҳәа аниаҳалак, ҳаиуа ҳишьҭоуп, дааҳаԥхьоит, далаҳҵоит, игәы ҳзыҟаҵозар ҳәа ҳаҿуп, избан акәзар, уаҳа ари аган рҿиашьа амаӡам. Ари аестрадатә електроннатә музыказар, уа ижәдыруеит, имариоуп уи зегьы, амҩа зегьы ирҳәо дарбанызаалак, ари даара пату зықәҵатәу, изыхӡыӡаатәу акоуп. Убри аҟынтәи абри ҳаргьы ҳмааԥсаӡакәа 13 шықәса абри ҳаҿуп. Авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында», Аҟәатәи ахьыԥҿа ргәыԥ «Агәыӷра», Џьырхәатәи харҭәаам ашкол аҿы еиҿкаау аинструменталтә гәыԥ «Аиааира», Аҟәатәи аҟазаратә ҵараиурҭа иатәу агәыԥ «Башныхә», Очамчыратәи жәлар рарҳәагақәа роркестр «Ашәахәа» уҳәа ирацәан ахәаԥшцәа рҿаԥхьа збаҩхатәра аазырԥшуаз. Сара сааит Гагра араион Лӡаа ақыҭа. Салоуп сара «Аԥхьарца» агрупп ҳаизашьҭоу, Аԥсны жәлар ринструмент, сыхәмаруеит сара аԥхьарца. Аԥхьарца уи даара ижәытәӡатәу инструментуп, сара бзиа исгәаԥхоит сахьыхәмаруа. Сара ашкол санҭаз аамҭазы Даур Ԥарулуа, Аԥсны жәлар рартист, абри аԥхьарца даара иуналоит ҳәа абас, насгьы сара исгәаԥхеит, есышықәса ҳалахәуп. Ари аԥсуа инструмент ачамгәыроуп. Исзырҵазгьы Роза Расим-иԥҳа лоуп. Схәыҷы аахысгьы сашьцәа зегьы Ҭырқәтәылантәи ихәмаруан азыҳәан агәыбылра сдыркит. Нас Роза Расим-иԥҳа лахь сааины еиҳа агәыбылра скын, ачамгәыр ахәмарра салагеит. Ҳара ҳгәыԥ «Трио Агәыӷра» ахьӡуп. Ҳахҩыкгьы, ачамгәыргьы, аҷкәынгьы аԥхьарца, зегьы аинструментқәа рҿы дыхәмаруеит, ҳаргьы усоуп. Аҟәатәи адаул асцәа ргәыԥ асцена ианықәла, уи алахәылацәа даулк абжьы мыргакәа иаанырмыжьит. Жәлар рмузыка арҳәагақәа роркестрқәа рреспубликатә фестиваль «Аԥхьарца» алахәхаразы сынтәа ааԥхьара рырҭеит Шәача ақалақь Лазаревска аҳабла еиҿкаау адыг жәлар ринструменталтә ансамбль «Насыԥ». Дара инарыгӡараны иҟан ашаԥсыӷқәеи аԥсуа-адыга мелодиақәеи. Мы базируемся, значит, в центре национальной культуры в Лазаревском. Там у них семь центров, и один из них — это адыгский центр. Ну и у нас помимо инструментального есть и хореографические ансамбли. Вот мы стараемся часто сюда приезжать, в Абхазию, и хореографию везём, и вокал везём, и инструменталистов везём. В общем, мы всегда рады побывать здесь, в Абхазии, в Сухуми, участвовать в фестивалях, ну, любых мероприятиях, которые здесь проходят. Аԥсуа милаҭ жәытәнатә аахыс ирымаз амузыкатә культура аиқәырхареи аӡыргареи хықәкыс иҟаҵаны, Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аԥҵахоит. Убри нахыс ауп ианцәырҵ аидеиагьы аиԥш зеиԥшу афестиваль аиҿкаара. Иахьа уи ацентр иалнаршоит аԥсуаа иҳамоу жәлар ринструментқәа рҿы ихәмаруа агәыԥқәеи аҟазацәеи еизганы афестиваль амҩақәҵара. Ҳара абри иалахәу раҳаракыра убранӡа иҩеихьеит, адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рахьгьы ианыҳашьҭуа ыҟоуп. Иаҳҳәап, Лӡаатәи агәыԥ икырынтә Аԥсны аҟазара ӡырнагахьеит, Аԥсны анҭыҵгьы. Уи ани апрофессионалтә ансамбль «Гәында» атәы сҳәаӡом, уи усгьы еицырдыруа ауп, убригьы ҳахьӡала Нхыҵ Кавказ ианцахьоу ыҟоуп. Ҳаргьы абрахь иааҳаԥхьоит. Изныкымкәа иааҳаԥхьахьеит адыгантәи Гәыча Зумиудин ҳәа дыҟоуп, аҟаза ду, иҵаҩцәа иман даахьеит, мастер-класс ҳәа имҩаԥаҳгеит абри аҵараиурҭа, ҳара амузыка ҵараиурҭа ахьыҟоу. Иара убас абазақәа ҳашьцәа роркестр абра иаҳзаахьеит, иалахәхахьеит, иахьа иаҳҭоуп ашаԥсыӷьцәа роркестр. Ари зыҟаҳҵои? Аиашьара арӷәӷәара, ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи, нас аԥышәа еимадара. Аума аҵанакуеит аԥышәа еимадара. Дара акы иаҳа ибзианы иҟарҵоит, ҳара акы ҽакала иҟаҳҵоит, нас аиҵашьыцра бзиагь ыҟоуп, уигьы акы аанагоит. Насгьы абри иалахәу дара, абри знык асцена ду аҿы ианааилак, ргәы ацԥыҳәа иҟалоит, иҵегь ҳхы аус адаҳуландаз иҟалоит, ари асцена саркьоуп. Жәлар рмузыка рҳәагақәа рфестиваль аԥхьарца ахәылԥаз иаҭааз зегьы амузыкатә ԥсшьара рҵаԥҵан, убри аан аҩналара хәыда-ԥсадан. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.